Kaozeal ha kont istorioù, me ne ouezan ket nag an eil nag egile. Setu ez an da lavaret deoc'h un divinadenn. An ael n'eus ket bet c'hoazh. Marteze ho peus klevet ho peus klevet dija an divinadenn-se. Bon, ar re a oar respont, arabat respont evel-just, ne vo ket farsus. Setu, ar goulenn eo petra eo un den hardizh? Un den hardizh. Bon, an ael zo diaes, hein. Diaes, ya. Setu emaon e vont da sigour ac'hanoc'h memes tra da respont. Re ziaes e vije. Neuze, peogwir em eus dija goulennet digant tud ar divinadenn-se. Hag unan a respontas din-me, oh, me 'oar, na savas e viz. Me 'oar petra eo un den hardizh. Un den hardizh a zo unan ha n'en deus ket aon rak e skeud. Lod a lavar rak e skeud, marteze lod all a lavar eus eus o skeud, eus e skeud. Setu, met bon, an dra n'eo ket gwall hardizh memes tra kaout aon deus e skeud. Skeud pe a zo pa vez gouloù en noz e vez ar skeud war-lerc'h an den. Setu nann, an dra n'eo ket n'eo ket ar respont mat. Hag unan all a savas e viz ivez hag a lavaras me a oar, me unan un den hardizh a zo unan hag a ya war ar mor. War ar mor da ober tro ar bed, war ar mor dirollet, dirollet ha n'ouzon ket petra, me gant ar vag vihan da ober tro ar bed, ya. Ha hennezh a zo un den hardizh. Oh ya, ya, hardishoc'h eo un tammig, met n'eo ket hardizh a-walc'h memes tra. Hardishoc'h a zo c'hoazh. Setu, respont all. Hag unan all a savas e viz adarre hag a respont Ha me a oar petra eo un den hardizh. Un den hardizh a zo unan hag a sav war ar menezioù, menezioù uhel, uhel, e-lec'h ma vez kalz, kalz a erc'h ha mein o kouezhañ deus an erc'h hag ivez prest da gouezhañ war an taolioù un dra spontus eo, dañjerus ha reklus ivez war ar skourn. Setu an dra eo un den hardizh. Oh ket, me n'eo ket hardizh a-walc'h. Hardizhoc'h zo c'hoazh. Ah ya, ma. Neuze, me, unan, piv a oa hag a c'hellfe respont? Oh, me 'oar petra eo un den hardizh. Un den hardizh a zo unan hag a, hag a ya d'ar brezel. N'eus ket aon da vont d'ar brezel. Me zo un den hardizh. Me zo bet e Legion. Legion, setu hardishoc'h tout eo. Da, da ober da vrezeliñ e broioù pell. E m'oa ket aon deus ar c'hanolioù, deus ar taolioù fuzuilh ha tout. Setu an dra eo un den hardizh. Ah ya, ya, gwir eo, an dra zo un den hardizh. Met hardishoc'h zo c'hoazh. Mont a ran da lavar dezho, da lavar deoc'h ar respont mat. Ya, mat. Selaouit, selaouit mat. Un den hardizh a zo unan a gred, a gred brammat p'en deus paket ar foerigell. N'eo ket, n'eo ket me deus evitet an istor evel-se.